presentada, ma m'est piaghidu meda comente azis iscritu custa presentada e apedas impitadu sa peràula limba mama e no limba materna, chi paret un'istropu de s'italianu e pius che pius chi s'intrada est a s'indonu e no in de badas comente tzertos prepotentes tzarrosos, legos e presumidos de su nuoresu diant a chèrrere chi si nelzat, giòmpidu chi in latinu si naraiat errare humanum est, perseverare autem diabolicum, et tertia non datur. Cherzo nàrrere, bi lu naras, in Sardigna, ca zente chi est istrambòtica de aberu, bi lu naras, abbàida chi in totu sa Sardigna in de badas est una cosa negativa e no cheret nàrrere a gratis, ma cheret nàrrere inùtile o una cosa mala, dannosa, nudda, sighit a insistere ca isse est su chi ischit totu cantu, su chi curregiat a totu. Custu est pro bos fàghere a cumprèndere chin chi amus ite a fàghere. Amus ite a fàghere chin macos de ligare. No esistit una persona chi ischit totu. Sa limba no est de unu nuoresu o orgolesu chi siat, sa limba est de totu su pòpulu sardu e totu isbagliamus, eo maicantas bias apo isbagliadu, daghi unu m'at nadu, abbàida Bruno chi custu non si narat goi ma si narat gai, Gratzie ca m'as curregidu, gratzie, eo no isco totu. E tiat esser beru, solu Deus podet ischire totu, ma un'omine, un'omine in carre e ossa non podet ischire totu. Oh, custos sun cunvintos chi ischin totu. E tando, gratis in sardu si narat in de badas. O puru, in sa grammatica sarda an eliminadu su passadu remoto. No esistit pius. Cando su passadu remoto est sempre esistit est importantissimu. Ca tando eliminamus su congiuntivu, comente lu sun eliminende in s'italianu, eliminamus totu sos modos verbales e faeddamus solu chin s'infinidu, ca nois podimus narrer cale siat cosa impitende s'infinidu ebbia, andare a cue, torrare dae inoghe, giogare a boccia, bastat impitare s'infinidu, ite ite diferentzia b'at? Beh, sa diferentzia est chi totu sas isfumaduras de sos verbos, cumpresu su passadu remoto chi in una limba est importantissimu, nudda, su passadu remoto iscumparit ca l'amus detzisu nois ca semus Deus in terra. Duncas custu solu pro bos narrer chi chin chie amus ite a fagher e custu influit finas in s'archeologia, a dolu mannu nostru. Nadu custu partimus luego chin su chi est su tema de oe, su padente in s'archeologia. Dae una vida deo e pobidda mia amus custu apentu mannu de rundare fatu sas leadas de Sardigna pro 'ider monumentos connotos e pius pagu connotos o cuados in totu. Unu 'e sos problemas pius mannos chi amus nois est chi che nd'at a istroescia 'e monumentos, mizas de nuraghes e de domos, chentinajas de tumbas de zigantes, de putos, de funtanas, de menhir e de dolmen, de protonuraghes, deghinas de cromlech e de grutas inue b'at istadu zente. Azis a nàrrere chi àere una richesa gai manna est unu bene, ma àere una richesa gai manna cheret nàrrere finamentas chi non benit cunsiderada pius richesa e benit a dolu mannu lassada a bonu sou, comente lassada a bonu sou. A si falare che-i s'àpara 'e maju, chena chi nisciunu bi ponzat mèdiu e aficu. Est che-i sa liusta. Si nois sa liusta nd'amus paga e nde 'idimus una 'ia onzi duos annos, una 'ia onzi tres annos, est pretziosa meda e duncas Si nois sa liusta nd'amus a cuintales, a tonelladas, onzi die manigamus sa liusta, sa liusta non balet pius a nudda. E gai est sutzedende pro sos monumentos nostros, a dolu mannu. Apende rundadu dae pius a mancu in tota sa Sardigna, poto narrer chi sa situatzione de sos monumentos nostros est drammàtica. B'at biddas chi an arribbadu menzus sas siendas issoro, e inoghe nd'amus un'esempiu, inoghe in Osilo. Bi nd'at àteras che a Patada mia, pro esèmpiu, chi agiummai non b'at abarradu una pedra ritza. In bidda, in una 'idda inue b'aiat pius de chimbanta nuraghes, no bi nd'at unu chi sa tholos sìnchera. Su lerru est agiummai intreu, ma ch'est a dolu mannu intro su lagu e duncas pro parte manna 'e s'annu ch'est a pesamodde. Àteros duos, S'Aliera e Sant'Elia, gighen alu calchi muru ritzu. Sos àteros b'at bator pedras una subra s'àtera ebbia. Magari est agiummai totue. Calchi cosa an fatu custas cooperativas de piciocos chi chircan de gestire sos parcos archeològicos a comente menzus poden chena trastas. Maicantas vias chena mancu una sisina, iservende sos caminos e sos monumentos e chircan de los bardiare dae furones, dae sos furones de turnu. Ma cantos nuraghes b'at in Sardigna chi nde sunt falende ca sighen intro àrvures bete mannos chi creschende illòngian sas raighinas, su chi fit nende prima s'archeòlogu, de s'erva, siat sos àrvures siat sa siat s'erva, su crabufigu, ma àteras ervas, sa chessa, chi imbolan su su nuraghe in pagas in pagas deghinas de annos, ca sas raighinas si illargan, si illascan, ch'intran intro sas pedras, pianu a pianu ispinghen e l'imbolan totu. una meraviza de giardinu pensile, a tipu sos giardinos pensiles chi bi fin in sas una 'e sas sette meravizas de su mundu. In sa cobertura de su nuraghe b'at una foresta, una deghina de àrvures, ma mannos, àrvures matzucolfoi, chi nde sunt imbolende unu de sos nuraghes prus galanos de sa costera. Diat bastare pagu a fagher manera de de fagher alizare custos àrvures pro poder arribbare custa meraviza de s'istòria de s'arte sarda. Sa mazore parte de sos nuraghes nde sunt rutos pro sos àrvures e sas ervas chi bi sunt crèschidas intro e a bella a bella ant minadu s'istrutura de su monumentu. Àteros nuraghes nde sunt rutos a fortza de isfogliare sos furones chirchende repertos e indebilitende sas istruturas chi rezen s'òpera, finamentas si nde los imbolare a terra etotu. Como cherzo nàrrere, nois non nos podimus aspetare nudda dae s'artu, ca su problema de s'archeologia sarda est unu problema polìticu, comente est unu problema polìticu su problema de sa limba, su problema de sa cultura e su problema de su pòpulu sardu. Su chi fimus nende prima, su chi azis nadu prima, chi tzertas cosas non s'ischian e chi sos sardos puru an contribuidu a nde est tzertu, si tue unu pòpulu lu mantenes in s'ignoràntzia, non solu in s'ignoràntzia, si tue a unu pòpulu dae sas elementares l'insinzas chi sa cultura tua est una merda, iscusade su termine ma dae chi cheret bi cheret, est una cosa de cravalzos e de tue non deves prus inventare una peràula de cussa chi t'at insinzadu babbu tuo e mama tua, sa limba de aberu, sa cultura de aberu est s'italianu. Sa limba sarda cheret leada e che cheret imbolada in su muntonarzu, t'an imparadu una limba cun una una cultura chi non balet a nudda. E duncas pro riflessu finas su su chi at produidu sos mannos nostros, cherzo narrer sos nuraghes, sas domus de janas, cale siat tipu 'e monumentu, est unu monumentu de segunda categoria. In sos libros de istoria appena appena los mentovamus giustu ma non sun monumentos, antzis, si est possibile, an fatu totu sos fenicios. Oe no azis fatu nudda. Pagu bi mancat chi nerzat cras chi finas sos nuraghes sunt istados fatos dae sos fenicios, dae sos cartaginesos, dae sos pùnicos. Cherzo nai, ma no est possìbile, no est possìbile, ca no b'at àteru logu in su mundu in ue b'at una concentratzione goi manna de de monumentos. Unu continentale una die neit, ma azis fatu custa cartina de Nuremberg, como depides fagher su restu 'e sos sos monumentos in continente chi bi nd'at prus meda. No, no bi nd'at prus meda, ca cuncentrazione de monumentos che in Sardigna no bi nd'at in perunu logu in su mundu, in per e de valore de sa de sos monumentos de Sardigna, ca semus faeddende de monumentos de bator, chimbe, semiza annos a como, cando in continente alu non fit mancu in progettazione, non fit mancu progettadu comente populu e comente cultura. Chirco de finire in presse ca pro sa peràula. No, ma non che cherzo leare tropu tempus. In Sardigna ch'at alu unos dughentas tholos intreas, o agiummai e ateruna chentinaja agiummai sìncheras. Donz'annu nde semus perdende calecuna e duncas a inoghe a non meda at a abarrare pagos aberu sos nuraghes intreos chi fizos e nebodes nostros an a poder bìdere. E custu est pro sos nuraghes. Sas àteras calidades de monumentos non sunt pius pagu in perìgulu. Sos putos, sos chi no s'ant bogadu a raglia a s'òmine, sos chi no ant bogadu a raglia a s'òmine, timende sa soprintendèntzia e sos espròprios, arriscant forte de nd'isciolomare a terra lassados a bon'issoro comente sun, maicantas de sas domus de janas si sunt falende a pioreddu o nde sunt ruende a terra pro more de su disimparu e de s'afutimentu de totu. Sas tumbas de zigantes sunt pagas a beru sas chi non sunt male riende e in sos dolmen calecunu alu già si bi salvat. S'àtera die che fimus in una tumba in una tumba 'e zigantes, una 'e sas pagas chi si sunt salvadas in bidda, in Patada, e invece a sa tumba 'e zigante bi passat su bi passat sa recintzione de sas campagnas. Ma eo los aia picados bios, los aia postos a Nùgoro in giosso in su mese 'e austu sutta su solleone, ispraminados bene de sale, ite li podides fagher a zente de susu? Ite li podides fagher? In tzertos logos in Benetutti b'at una tumba 'e zigantes chi bi passat s'istrada subra, b'at unu tirighinu chi passat subra sa tumba 'e zigantes, dae chi so torradu su pastore m'at nadu, mi abbaidade ite m'an fatu inoghe, nachi. E inoghe ch'est su zampinu finas de sovrintendèntzia, e inoghe bi la depiat fagher colare su su caminu. Cherzo narrer, cherzo narrer, nois amus una richesa chi nos diat poder render ricos totu, o a su mancu diat poder dare de tribagliu a unu muntone 'e giovanos chi no ischin a inue s'atapare sa conca a su muru, si che sun fuende a perdighinu a fora, chie a samunare piatos a Londra, chie a a fagher su cameriere in in Olanda, chie custu chie cust'ateru. E nois semus in una in unu logu chi est chi at una richesa chi no at paragones in perunu logu in su mundu. Però ite b'at? Chi nos ant colonizadu dae criaduras. E nois creimus chi totu su chi est roba roba. prodottu de arte post-moderna pro a mie, chi no una domus de janas meravizosa che s'incantu che chent'atteras chi tenat in Sardigna bellas cantu s'incantu e chi 'enen abbandonadas e sun falende a bicculos. Proite custu? Proite deven fagher isfoigos in sas chejas medioevales a deghinas ca ch'at deghinas de cantieres e ch'at chentinajas de domus de janas de nuraghes chi si diant poder sarvare a incomintzare dae su nuraghe Burghidu de Otieri chi nd'est crollende, chi nd'est falende a terra ed est unu nuraghe meravizosu e ispettaculare ed est su simbulu de sa tzitade de Otieri. E puru s'amministratzione si nd'afutet. Custu est colonialismu, autocolonialismu, chi est peus de su colonialismu. Autocolonialismu, su esser cunvintos chi sa cultura nostra non balet a nudda. E a fizos nostros ite lis semus lassende? A ite nde faghimus nois de fizos? Pro li pro che los fagher emigrare a dare forza lavoro a sos lavapiatti de Londra o a sos o a sos albergos portieri di notte in sos albergos de de Amsterdam? No apo cumpresu. E tando, un'isperantzia bi podet fina esser. Si podet ponner meda a custu disacatu mannu, deo creo chi emmo, bastet de partire dae sos cherveddos naschidos in iscolas, issinzende·lis cantu est importante pro una terra che a sa nostra s'archeologia e cantu nos an lassadu sos bisajos nostros. Ma no est fatzile nudda, ca nos devimus ammentare semper chi no nos podimus aisetare nudda dae s'atu, devimus esser nois totu paris a bi creere e a fagher a su mancu sas cosas pius netzessarias e urgentes. Donzi cumone diat dever riservare sos monumentos de cumpetèntzia sua finas chi su volontariadu in medas biddas funtzionat bene meda, ca si nono sa ruina cumpleta de donzi trata de su tempus coladu e de su connotu nostru at a esser segura in pagas deghinas de annos. Parafrasende unu filòsofu mannu dia narrer, Sardos de totu su mundu ischidade ischidamus·nos·nde. E chin custa Como intervenit.